Күнтен күн Саха национальная көддерер хетнера компания журналистра республика онна дойду сөлін сонунларын түргенлік онна кыржыктык көрәшлерген антердерлер. Неделе остата мүнюлубут сонунлардан бастыңларын онна джон болғым татунтарды бұд тос қолыру. Әйеханан бүгін сейлі білейінлер екбет. Әй күнтен күн берені көрағыт студияға Лек Марков үте күннен. Сүрбетөт улу саскы қалаңы ұстон сөп. Қар әлбәқ мұз қалын саскы қалаңы бәлем туғынан бүйіңі береге. Сыл айы уга устар орты қалыма Березовкадын үлдік сірге көхір ектіра, үлі сағаланына. Онтан өссек кетігінші 12 сыллаққа көхір ортуғынан урақтанмыд кәбәйі қалбы ғығар балығынне қайдағай. Бәйіні салайыны 15 сылы, нәхіленнені онына бұлағы сетімнер орган сүрін сетігілері. Сумма компания салаячыларгар жылы тәрелінне. Етік инники жылғата. Бу айдан Саха Сергер Гастахынға қайдақ жайығай. Елдархан анал интервьюдігар. Артика саңа тыңданы. Хоту дойду сайдығдығар 6 миллиардтан тақса үттігірілден тұрар. Сүрін болғымты тоқы ұрыллой. Алмастақ анабыр сағы көрсір. Ғылы сытар Красноярскай край сақалы саңарар далғанлара ұлу сылжыттыра. Табағыт күніттен анал репортаж. Нароту сетимнир өбүгө үнкүйтө ахуухай түмсүйлөрүн түмөр кем болжаста. Бул тугунан бүгүнгү берибитигер сейилий көрүп. Будан еле сагылынута республикага муз солунан сыры сабылынна. Бөлүү федеральный солугар 5 онна халыма трассатыгар 2 солу саптылар. Ол курдук манна ЮЭХ бөлүү Жархан күндәде Устия Жакуске Ларабеста кандыга мене алдан. Онтон да атын кыхыңы солар сабылынылар. Санатар боллакка кулун тутары бүтүүтө кайыскаларга муз чарахан массына сырытын уюга эми намтабыта. Антон Жакускай аллара бәсті қайысқанан салғын олбоқтоқ ирбистер бүйінгеттен жану тиен тахан сағылатылар судналар сарсырда алтаттан кейі ағыз шаскы дері 208 микрорайонтан аянылылар төлі бүрі бір тұғын жазол көбай. Антон Кангала сотту қайысқанан үз салғын олбоқтоқ судна онына бір аэробот сылжар болуқтыра. Опсая сүрбе 5 кыхыңы өрүхүт орахын үлөтө токтото. Онтон бүлүү эжиген кайысканан муусула бу ый сүрбеэс күннен сабылынна. Онтон бу ый сүрбе 5 күнүттөн хотугу улустарга сыры токтотуллуга. Супардарга тугалан этемите бу знак турурулуга бүгүнгөтен тука переправа килбетиндерин курдук. Муна ол знагы кегиеме административный кодексинен нарушение болор. Штраф көрүлөр, эрилтелер обычно айталар, сопардарын сабылдан туруп, сол сабылдан туруп берем этигер тагас иттен колобура да. Анда мен петнес көрүлөр, опаргар болбахара директорго, онун предприятияга эми штраф көрүлөр. Сылақсын боларын курдук, сол сабылатын кытта Саха Сергер қалааны кутталы суох ахарар үлә сағыланар. Быйыл қар қанна да өлгөмнүк түсте, онон бары анал үйрақтаяқтар быйылғы қалан устук болуын сөбен сабағалыйлар. Кенники сылларга өлөне сүннүгер у тахыма улуханы суох абит боллағына қаған да уға былжамата хулустарга балығынне устугура сылжыбыта. Этергедлы күн жыл быланын кейеқат ердебет, онон бар чақчыларға олығыран әрдеттен бәлемнемет ордук. Сахасирин сүрбетүөт улуухун сүү сүрбетүөт нэхиленилэх буунун уулуэн сөп. Манна агыс тыгынча олорор же бар, баларга төрдөн биэс аңар тыгынча кие олорор. Калаан утугар сүрбе социальная биек, уахатте экономика тутуута, буйигер икки көтөр ал балахата биэс нефти база, икки газ ситиме таас чоктоох сир уонна небакараер сир киирер. Итиэнне балтара километр кериңе суол биэс моста уга былжаныхтырын сөп. Калааны утар уксулууга 4 миллион солковой көрүлүнне. Билигин халан утугар белемнени тетимнеактик ытыллар. Бары у ылын сөптө хорионорго эвакапууннары тарии сөйгүнү сылгыны көрөтөр сери белемнилер специалисттер белетиллеринен быйылгы халан кутталлак болон сөп. Казда сиринен хары таксарын билгелийлер. Халаңы белемнени хайдах бол баран иерин Оксана Устинова кепсир. 2010 сыллаақ қолуқан қалаан келен намылы ғығар 12 нехлеген сағалабыда. Бұйыл әлбәқ ұғален сөптен гидрометео хұлыс баса бағалыр. Өрүс қатыттан тақсар түгенігер 4 түгіншаттан әлбәқ кехе түгіншаттан тақса жем сағал үрттіптақ. Партизан нехлегер бір бастақынан Екатерина Москвитина жетін ұылы құрдық. Оның қағайқы сылай әрдеттен туық бармалын 200 мен демеңе көттірір. Онда бұманды бартын ұқытырдан енден білімден барамын. Қанцарда лақпын, онда тағарын бартын қыстан көбе ебін. Онтан жә, әтергілік, онтан үсі құрық өттің бұлық өйе әті артыбыт.
Оттон мене хангала сулугар алтан эхлиг уттан эмсагалир кутталла. Каптагай нэхлигер обсессетте хүстен тақсеті бөсіу хүйденне түйт сүйчекі сылгы бар. Нэхлиг эвакапунларын орбуд, ахы өлі хатшы бүт сүйхіні қайырғы үрдел сүрге күрі қахабе орғып бүт. Алдар бәсті ақсын юнен өрі сүймін 14-16 күндергер әстері күйділлер. Халан уутта келем биһини бу деревнебетин улаганлык ылан биһини соһуп бута кахан дондук деревнебет улуга күскетик барбат эте онна угутта мелемнак булар бут биһи хабе битер жой булады Халан кемигер уута хама 2 метрга жери үрдөнсө онтон өрүстер уркусулардагы эрдес жактыра өлөнө бе Иркутске убала сиригер 2 төт конук эрделире сабагаланар Ленске өлөх мөрөендерге өрүскө муз камсырын ымын 412 күндөргө күтөлөр ити норматтан 4-5 конук эрде Кебай улуун сангаргар 19 сүйбө 1-с жокускаңгар 14-16 стилаларга өрүс эстега. Бүгүн күүргөр ымын бүтүтө муз камсыга онтон бүлөрүс ымын 2 сангаргар устуга. Алдан онна аммарүстер эме болжоктон 105 конук эрделен арылыктар. Сылата калааны теңге хардарын ниттен улахан өрүстерге муху карардар эр бирүлө барар. Быйыл муху чарахатыгагыс 1,99 тынчы сылкобай гидротехнический тутуулар туруктарын бөгөргөтүүгө 16,770 сылкобай көрүлүнө. Бульдозерис Ким Протопопов Кангалас Аннеттан Кыжымахтараннен 15 берестелях сыры растабыт. Карарды балахаларын белемнер. Бүкенне анал комбинированный массыны муху кебіретін кумақтақ чоғу ұхыға. Кәндігі ирен нахай риэра сордоады бұл қорақу көрді бульдозерта түспәд олу-олу қая көрді. Инне күрді айтжарды. Әдәдді ауыз. Нена кия асырды әдді үлелі хатыйдып. Халыма онна алыгый өрүстер бассейнера дойдуга самай кутталлахтар. Холобур орто халымага халаан эмие былырыңытын курдук ахар жынчылак. Оройон үрдүнүн 600-дөн 5 кихине олордор 12 быстах пун, сүйөхүнүк оттарын таарарга 11 булаха кетерилибит. Гидромет кийметте олох ахагастык хурюйда ул курдук. Алыгый өрүшкө турар хыбаатай аргахта онна бу аллара халымага андырышкына бөхүлөгө. Этими таһынан бу калыма хүннүгөр бир юзапка бөхүлөгө быйыл буга барыктар деген тахалашты кетти. Биги жомы сергебит бу уапшанан да гана хакарим бары дүнен калаан утугар хүддө хатан белемне кошулдулар. Онтон быйыл да аны көсүктөр деген биһерине онтон Оно хымнатар генеле хымнатар генеттен үлени үтәһәт яктак бетте. Бүлү әбер дүгәрәләр тоян конун һәлеген җона сас ая тергәдле иңер дүгәрәләр. Тынчы 999 агыз 2 тынчы агызлар да хәкел бит у лахан аймалганы тарах җыттак. Аттан маннетер булака бу Хамид Дүкергә кателетр ул һиттән биге оперативный штаб бетен манна халар. Уонча кейбетен оперативный штаб оңган курылсы төшне. Дирустың рухтактар карбыт запаха. Элдәх оннан гәскә Паводаккарлы газ утын үппаттенылыр. Аннан билин анализтан көрдөк бетине муз путкалына орок элге метр. Орок элге метрда элбек. Муз карыта Ленске өлөхме хаңалас нам жокуска этинан аммарюс аллара тардызынан итенне калымарюска лобуя сиргер өзгөнчөр. Иди ғымыйгар хайдах күн жыл тұраруттан тұтылықтақ болуға. Икке тақтаға айылғар аста мұхайыр дағаны жыңығыгер сирақтағы боллаққа күйтілуеті қаттүттен күчімеғай тұмнуын сөп. Онын белем болғымталақ болан әттеттен жағдар ордық. Орто халыма улуун Березовка нэхилигин үрдүк сирге көһөрөр сорудак турда. Маныха анал булан оңоголунна. Березовка нэхилигин туһунан кепсилебит буллакка манна сөрүннөн эбеннер төл белән олуроллор. Опсая төс сүйскүй. 2-2 сылтан сагалан Березовка халан уутугар устар. Аңардас былырын биһен төт ыылы социальный онна администрация тутууларын уулбыта билдилер. Аны былырыңгы халан уруку курдук 3-4 күннөн түспекке 3 неделе устата барбакка турбута. Бу түмүгөр республика бюджетынан хорумнуну тууратыйга аңардас Бир сыллагы данынын сүй сүрбө 1 миллион сокубай тырылды буда. Былырын Илдархан Бейте Березовкага тиен халан содулун билси бите, олохтоктору кытары көрсөн кепсеп бите. Егор Афанасьевич 5 сылы хигар дэхилеге үрдүк сирге көхөрөр тугунан сорудакта буда. Билиген саңа сирге 2 квартиралаг жээлери тутуоктора 35 местелаг Ухуян, ФАП, Хошолнай, саңа дизельне станция тутулуоктак. Итенне солоңуроктора, итии сетимин тардыктора. Билиген бюджеттан 4-2 миллион сокубай көрүлүбүт. Сайын 12 жээкем Комплеген орто халымага тердиектере билеген нэхилиекке станция турокта фундаментин саңа тутуулар барыякта аксирдерин белемни сылжаллар.
Белетен әттәққа бүндіне кәбәй ұлуғын кәлвитса нәйлеген көхірі сағылымыта бұтығынан правительство жағалай кетігінші 12 сылла қадақсы бұта олырын күн батчаңыдлы олық доктор саңа нәйлекке көспек көлір олар. Мұныққа же тұтатшы бәдірәчеттен сағылан сол тұтутуғар тие бұтары дақсы бұта білдер. Бұйыл манна скола ұхуян жетін тұтута ұтылдыға белетен әттәққа кәлвитса нәйлеге тігінші 909 ағыстан сыллата кәреті қалан ұтығар ұстар. Кальвица нәйлегер итенне бұйыл түрген интернет кириға. Ол күрдік сандығарға тиектәк волоконна аптическе сетим кальвицаттан итенне намулуғын таастақ салбаң нәйлегтерін қачия. Себәс качествуатын лаппа топсарар улахан бірайы кекке сыллағыта улуға урулы бұта бүкіндерге бастығы түхімеға сағаланна. Тұстақ үләне тұтсытығыр тәрілті үбілен өссе бұлырын кәбәйі кальвицатығар 4 метрі үрдіктәк антынны вышкатын тұрор бұттыра. Білігін сетимитардыға ұлыстылар бүкінге 10 километр кабель тардылынна 12 кехелях бригада үлелі сылджар. Бұлан бұғытынан бұл сыл ихінен жақускайттан кальвица бөхелігі дері 300 километр ұсталақ автоволоконны сетім тиектақ. Олықтақ нөхеленіне секундаға 10 гигабит түрген нәқсі бәхінен туғаныға манытыңа кальвицаттан сангарға дері үрдік кімталақ радиолинейіне станция тұруқтақ. Итенне сангарға джипон аптическай тарғатар сетім оңығылықтақ. Апрельден хағалапы, то есть, хүйтбі қону кейгер бұл 700 километр тақты өтәп. Бұл апрель бүті өділі өсі, әбен берек біт 205 километр ден өтін олақ бұламыд, ендігі қыл бұт ден. Оны бұл газ тұрбалары бейвелерін қайылар, қарсы қалдар. Оны тұрыр бұтығар остол бұтыр өтіқтақ бұт. 710-ші пасынақтақ опоры тұрыр бұт. Вона хонгор бієте нам ор тухтере бігуліктере, на кальвіцца на сангарке бігуліктере, і бігуліктере, і тихолбонух тахтер був вас таку вечір підгар. Интернет сетимен Сергей Гастахан үлеті республикаға тетим нәқтік барар. Ол күрдің аспыт сыл ғорны ұлығын ағыма мүхелігер сүйлбе 6-10 километр ұсталақ ғаз магистраліне тұрбата ғылы сатар октябрскай нәйлеген сәреттен келен бейділен ұл жетігер келбеті. Бұл әне Сахатранс нефтегаз тәрілті үйлен сағалан нәйлекке кетігінші 15 сылтын ұйпыты. Томоран тұмнылары ғолықтақтор қайдақ аспыттарын келер материалға көрін. Бір бастығынан күйоқ төлін Антонина Дичковская жетігер кербіті. Иннікі өттігер үргі майыр оғынан ететінірі. Соғыт оқылырыр састақ кейеқа күлін тағыға кәкке ғырғаттар бағылыры. Онын бұқығыны олы сынялаңнық сыластық астым ден үйірі көпсір. Олы сынялаңнық біт білдерінен. Бұры доғы қайда тұғып бұтиді. Қадері бұл үргі күрдіп Оттон Кубаровтар жекерген саңа жейлерін тұтталырығар ғаз кейрейді нәрдеттен ұчуаттан оңысты бұттар. Әдер жон үле нехіле көпсесіндің олығын сүнгінен үгіз өттігер иллеңе соқтар. Онын ғаз кейрен бір емен әттарарға олы стабығастақ бол бұд. Маны ағын бұйыл ұлақан жейлері күнлері түйінлері сылағынан елгейді. Төлі бір төттігер жекерген бюджетігер ұлақан оқсуыны көрсі бәдәқтір. Абыранды бұд аға, енекі мағана тұннақ бітті. Мағана тұрғытатын сылай басайын жевде келемеді, масқайты қынада үліғаттан келеген. Білін жоу абыралан әрі сынялан жоу. Ата сынялан бұл, бұдан сынялан сынялан. Білі, сөйтеге мас оттар сөрің болар бұл. Асығы тұрдақын сөрің болар. Сөйтеге екеді әстәрде өріқан бұл масқа. Аны сайынғаттан нәхілекке ғылары әбейектері ғасқа қол бағын өлелері салған ұқтыра. Түрдіңтін тақса ғыл келдерерге бұланыр. Оны субсидияға бігі заявқа берін тұра бұл түрдім 5 ғылға. Оны тұғай бұл ғылға олыққа кейреде әмітлеріне бі Маны сәрге анау Курска үйерінен түйет олықтағы олаттар үлі месетінен қачылы бұттар. Тұспа жи от көрілден үрдіктен оларын әрі үлелерге бары табығастағы сұлу бетірілі бет. Территорияны анан ардыған көрі бет. Вызав болдығана, қолы бұр вызав тетіғана, көте олдырым ұллағын, қығынғы біреме ғаста яқ беліне әхіне, оны ең барытын көрін істен арастан мере бет. Тысырыгер көк төлен отылмайығыттан жонылығы чәпчән сылын ақсын оттық мас бәлімнен етігер аны төбі ғылжыбат. Салғы ұлыс кейінігер бәржігісті әққа ғастағын өлелері бұланнақтық бараллар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горнай. Бұл саға сірігер бәйіні салайыны тәрелебіте 15 сыла. Бәлетір болдаққа бұла саңа тенеге кетігінші 3 сылаққа олыққа керен білген саға сірігер 400-тен тақса муниципалитет өлелер. Демократияны тәрейіге онына граждандар олықтыра көқтіғақ оны тағырылақ боларығар бір бастың тенегінен бәйіні салайыныны аттылар.
Сахасыригар Опсая 445 муниципальный терилли бар. Икки корат округа 34 район 409 нехелек мантан 361 тесиригар 49 корат. Бейни салайныга 3109 кихи түбігүрен, 4946 депутат мандата бар, 431 нехелек бағылығын бұбардан 14 бағылығы нехелене түмсөйтігер талалар. Бүгіндерге түгірі қостолларға, форумларға ұлықтоқ нәхеленіне тұз көгіләхінің сайынлары тұғынан ұрыталылар. Маны тәңе бастың опыты тарғатар тұғыттан муниципальны сұлыс палақтарға конкурс тәрелілер. Онтон осколы өрін әчілері мен бағылық әбітім болдар ден темаға өйттен сұриялылар. Класс частырға бәйіне салайыны іс тұтылуын сейілі білсәлілер. Итені нәхелек бастықы бағылықтарын, депутаттарын кітті көрсі үйлер ұтылылар. Опсайынан бүгіндерге барар үләні қамнағары болбаққы 15 сыллақ үлетімігін бұғатардан Екатерина Мосова. Сюжетігер көрің. Амма улуғын чапшылған нәхелеге бұсайын бөлікке сәттіс партийнай ойну етінен мейі футбол болары. Олық жағақ білі сәргәқсей бет. Нәхелекке улыған спорт салада тұтылылар. Аны көқтеғы субудың ек масыбай үләттігіне. Бір тылынан местеға сайдыны түстен, үйінен, тәхінен бері, опсай күйінен стейілілер. Бұл үйрі өйренні біт бастан тұран нәхелегіне қытта үләне қытыға. Олата болған доход чағын, рұсқот чағын бұғарыға. Опсайынан бұл бәйіне бәйі халын халайыны структурта системата үзе оның бұлда дейін барын. Бейіні салайыны бір тіхіге 2-3 сыллаққа ұлылан бүкінге бігетік олықтонны дейір, жа чақчы. Білігін республикаға 204-5 муниципальный тәрілі бар. Әбән бұдантай луға сайдыны күтті әгіл-тегіл үктіхенірер дияққа сөп, бұйыл сүй сүрбе местелеақ сүйі етер комплекс, әте астыр өлдір модульный сұйық арылына. Білігін ұттай дәрі чатта бігдағаны. Хугадитин жертвана болла, таба дитин жертвана болла, и тем я кейн бейт гюддер. Особенно таби его тыхас на жертвана бит, бунги туру мунти одан тэнчи табалах бит, и ки тэнчи сагалах бит, вона сака достояние тэд, сака нам туталар бит. Олар әрі үпқатшы күлімчіға сен бір күғылан тұрымнамыд барыда көйтір бат. Холыбыры үстігіншетін тақса нелен-елек кәбәйін елеге бұсыллақ үбіләхіне 30 миллионнен бұғылы бұд. Үкші жүрбеттен миллионы қамнас құрдық болар. Олысы үрмоны көрінгенігер олық бұға тегесті. Әте авиапорт оңырғыта абырақтағына бұрын көтігіне. Білден тұран ұлықтоғы бюджет қаңырғыр, нолуық түйен кириде әлбәғы бұғарар. Етігін амбаран нехелектерге үгірі суманы тәбен берер бөдің оңыран тағарар тірілте суғын кереді. Серттен вайбаттан қамсабат байтан кирер үпқатшы татым. Осынан түгірі оңырғы ән ұроттын айтаған, ұлықтоғықтыртың әпті. Олады кенеттін айтаңын ән бұл программаны ұлықы келдерер болақына. Білден тұран бейінгіпті ақычыла болақтаған. Бейіне адатационный бюджетті ақтыр, муниципалдар барылы. Оның те проблема. Төй дәбарда әрі дәқсі болбатар, төрдіктен сөпкі аттарынаққа ендікі қарды оңғылылар. Маныған әхеліне көтіқпіт әтейте ұлықтақ саната қалтайғы қалбат. Архитектор көрігітінен әскейі маңын оңғылында. Василий Данилович Карповтен архитектор оңғылда қақағына. Сатыру бастығы қомыстақ осколатын тәлгеетігер ұрбұт тұппұт күрдік кәрі көстілеақ түйілге түстіне. Бұл верақ қығытыттан қынаттан бұд жон үтіе башымдары. Оны селген сетерәрі бастан ұта вуписниктар, олықтағы жағалты уанна меценаттар үбінен күттіспіттар. Нехелене өпсі көгіләйінен аны сударыстыға өйеті. Сквер болуқтақ, серегер фонтан бар болуқтақ, хыненар зона бар болуқтақ, бекен тұтыр вуписниктар бұд. Тұғаран Аллах мұнлық бар болуға, оның үліға алтыннегі кирейден әріне бітті. Олықтоқ бұджеті Нұрғот көгіләйінігер терегірен әбі ұлатынлары бұ ұлыс нелек еннікі қардығылырғыр көжістеяқ. Оның бұйыл үп министерствата 500 миллионы тұғыран 205-тен тақсы бірайық сүймерденнем. Үйе бүлі кентік нелеге туаққандық еніне суолың отырырғы тұрымбыттар. Кілометр 200 миллионы ұлды бұд, оннан бөлік бет 200 местный бюджеттен 100 бюхон, нәлене хүйхін, оны юридиске әрейдер 100 бюхон. Осы ақыл бан миллион төсі үйі кә 1 километр қолыңыз тұрар алырып.
Beyni salayınıyga tüelbenen üleni bulanlahtık deriyi gücüsteyağın oluq kördürür. Kulturnay terehinden masabay subotunyuktan sağlan keskillah vaprosları bıharıyga apşestvenoy kolbağıklar köh nem buolallar. Suntarga 5 tüelbe yuridikeske öttünen registrasyalınan turar. 500 tınçala gran Respublikattan ubıpıt bayıl bu tostarga den eme tuğpar iddener dökümenler bütün tuğpar otçotlar bütün бартын көмүскө антурам мыт 2 миллион 700 000 чалак гранылып достор быт киренлер бейлерин проекттерин көмүскө өктөрө местеге олого жагы өрө тахары каз бир муниципалдын терилли тутухар суула ол кеңен тенени хере бүтүн дойду сайдыдыгар олуп болар Екатерина Амосова Павел Пахомов амма үйөбүлү филиаллары берини салгыбын Ильдархан Егор Борисов Москва Корок Кюлелир. Букюннерге кини правительство председателя Евгений Чекин он на парламент салайшта Александр Жирковка тылах муннега салайда. Кырсюгюга Егор Борисов хотутагагы тирди навигацияга бәлем онна саскы халаны сәрәти туынан сихири билисте. Евгений Чекин Ильдарханга үле булан быгытынан баран ехерден тирте икенне республика басты кварталга социально-экономическая сайдытын түмүгүн билейнерде. Маныхал маха костоғын инвестиция кирите 12 брыгынан эбилливит нетте бұлрыңаттағар отут бес бұрығын тутуға тупсу барын білетеді. Егор Борисов Москваға үлір кемігар өссі федеральный министерство салаячыларын қытары көрсіуға, Егор Афанасьевич көрсіуі түмігар бейі канал бұтығар мұннақ сүрін түгенлерін білігіндерді. Республика социально-экономическа сайдығытын бюджетін қайдақталарын ерін первый квартал түмігінен көрсетті бет, оны кейінен болығына. Бейі республика бұтығар бұл сумма ден Блин, Россия там уже компания, халата там туда уголовно дело терпит не связан. Эти терпит это сильный, терпит это и тех сахаригер, гахна качер бирлохан сокота терпит полар. Он эти туда холовра была не устугар, потом надо тигр. Энергию выпуском сало тигр Евгений Алексеевич к чекинге ходанье бирен, он улехам на спаратор. Оны бұл ағай құнуынан болар парламент мұндағыр ол тоғынан білейіндер яқтыра. Ол тоғынан көрсетей болуға, онлатын депутаттар онына правительство челендері өте бапыруғы түрт жоқ контролыған көдір сылғы республиканы қақшы олыған ғостыр тақваты көрдіңіні көрсетей болуы дияным. Артика Совета Сахасирин Котугор районнарын социально-экономическая сайдытын түмүгүн тахарда. Былырын бюджеттен 7 миллион суммага таба базатын туту, 7,1 миллион сокубайга 5 харалы туту үлете барбыт. Итенне 10 километрдах күрүйөнү боёнуны үлага киллери, 12 кухаган солга сылжаранамы техниканы атлагы, 14 көхө сылжар табахаттар желерин туту ытылыбыт. Координационный совет кыттыыл актара маны тенге хоту сирге үлехеттери олоксутарга услойбены турорсарга эмие мерелери кепсеттилер. Итенне Arctic Skills компетенциянан эдер табахаттарга андойдутага күрәге тәрйәр туһунан эти килдерділәр. Арктическая муньяка өссө балыктагын баппростарын көрдүлөр. Окурдук Арктика районнарыгар былырын түйөт аңартыгынча тонна балыгы бултабыттар. Онон былан сүйүс агыс сыйлы 2 брыгыннан толбут. Ордук элбак балыгы сәтте оройонга, усыяанага, булуңга, аллайыкыга, аллара калымага, абыйга, орто калымага онна эжигенге балыктабыттар. Балыксыттар материалдык техническая базаларын саңардыйга бюджеттен 6-19 сыйлы 5 миллион солкубай көрүлүбүт. Артический совет үлетин сүрүн түгендерин онна хотугу орайонларга төрүт ажарыгы сайынларыга тох үле ыйтылларын Саха Республикатын Артика жылаларыга Сударсынны комитет председателя Прокопий Николаевы Кыскытта көрсөн кепстен турабыт бу интервьюттан сүрүн түгендери болгоюм. Айтыл түмүгүнөн биһиги 6 миллиард 500 миллион кубы асуу кылынбыт. Улат эти программа УСЕ, УНАГАС, Министерство, ведомство, Лелер, УНА УНИС УЛУС, КОТУГУ ЛУСТЕРБЫТ. Эти без арктической улус, УНА АГАС, эти КОТУГУ ЛУСТЕРБЫТ, УНА эти КАСТАНЫ ТУХТАН ТУРУ, ИС БЛОКТАН ТУРУ, эти программа, ПЕРМАНЕГИ БЛОГА, ДЕН ПРОИЗВОДСТВЕННЫЙ, ДЕН ОЛАТА ГЕОЛОГИЯ, ОСЕНАН БЛЕРГИ КУДУГ РОССИЯ, ФЕДЕРАЦИЯ ДЕБЛИГИН, АРТИКОТТЫН, КАДИК, СЫРЕВОЙ БАЗЫТЫН, Тоа углеводородот, тоа запастар балдарот, соответствено своји небалехтахтен доктрина лаху, соответствено бигеме Республиката Хиндик доктрина ги тават, соответствено кога тогу сорг
улахан билигин разъюны геологазветка баратурар. Соответственно, онны биеги госкомитет пытнан ытылар ол сүрен традиционный халалдыр гэдин хитата табага балыкка онны түйлэкка ден биеги соответственно эмия программалар по государственной онын соответственно эти промышленный стенд традиционный халал хайдылар гэдин качынуга вот онны биеги линия вот на миллиардын тақтаха качып ахар биендин эмия. Соответственно, это первый блок был, икиз блок путин, котоглустер, олохтор, топсергарден, коммунальное хозяйство, жизнеобеспечение, инфраструктура на хайнерагаден. Вот манегют, но кто-то тугартов пар блокта, ити бар блокта, вот пар блокта, соответственно, холдер бар блокта, тахи бар блокта, джон хритм, келит номер ухта, ол условия номер ухта, икиз блок релитрур, он икиз блок путин социальный. Вот социальные объекты тут тахан, он на каких джон олохотуп сарегар социальный. Это социальные нормативы, республикатов программы Балдер Олору Потукилдер Гемия, соответственно, направление. Он эти направления влияли на работу, это алта миллиарда тагастыбыт, освоение это то, что не субурем было, бланным будет влиять. Он был как раз бюгун артистская советка, это его пруга Кордилер, и к этому чего он тогда улья ходя барбатна, он сына был тогин еще один на бедлер деханада, артистская советка хоть бы там так как или а потом на общественный совет там сагалан депутат там сагалан были ля деятельдер бы там сагалан баракирен троллер это артистская совет. Он это артистская совет приел бега хилга уште у итлер это артистская совет республика бахалы Егор Афанасьевич Бейта Салайя Диханат. Он говорит, что на худых пятнестях мероприятия Диханат, на худых актуальных, потому что артистская проблема, которая была поставлена на Кириллер. Например, бюгун бюхи корды, то есть Олтахана, то есть Хына, когда Олтахана, потому что Лустарга, Хына, Олтахана, он на Аяхсанах, на Рутер, вот Росу, эти сейсы, которые Росу был поставлен, ты вытерем корды. А на Скахарларга, все, один на овощные продукты, так как это мы пробуем курить тяпит, балык тяпит, мы просто им курить тяпит. А сонно продукты, так как кадя так как он тяпит, курить тяпит, он это был уля, чон уля был, а то на целый день тяпит, он хлеб мял, за это мы просто им курить тяпит, коту устарк. Сеп, артика он на обстановку коту устарк, чон улоксию то блин хай давай, чон норкен барилара агаята до хохто. Вот он, как то статистика бар, конечно, бега миграционный убыль дед. Он, кто гулу сатан конкретный питер болака, это идет, кто там материка коллегина, центральный устар коллегина, тохтулик теханады. Тохтулик, но отдельно устар баллар, отдельно густар балар, еще и социальная экономическая ходила, еще и дюгля реалор густар там, отток тохтота то деханада, окурдук, он оготарюте эльбэйта деханада. Был тинан урор хамнас кеме үрдәбите ол бүгер табахтар кенерме үрдәте бу хайдах табахтар гәҗәйдәй. Та кра минималь мрот теме полла, вот минималь минималь оплата труда бидер году как бы то что не манай гүрдәт такие да он на то бы манай гүрдәт еще кирдәт. Соответственно биеге котугу лустарга артистика лустарга соответственно минимальный размер оплаты это улатер, соответственно. Май там бега, бу котоглу стерга, хами крахам на сюд бегет тинче булохтах, артистику стерга оту бит тинче булохтах. Соответственно, беги та вагатер бут уркунго холдур бут норматив тернан минимальный хам на спорт мол та тинче полдана. Соответственно, кедек возрастно поддержка бара сумма та эльбире костер булла. Он на беги норматив бегет на билигин бир та вагар бире, соответственно, господдескана. Он убилигим беги расчетом уромут, соответственно, правительство, министерство финансов, министерство экономики, согласительно, кому энергия прогадебут. Соответственно, мы имеем там улады, минимально там на улады нарага. Соответственно, на ластах под на беге, мы имеем игр ультимен постоянно комитет тергат киллерах под на согласование. Соответственно, на киллерах под на уточнение бюджета киллерах так он на каче расчетом уромут дополнительно, каче на буларга тюбле баратурали ханат. Теманы сетере салгата халапте втор мораларын кытылыгар турар сақа серен бир ухук сатар улуха анабыр болар. Туындара таян сатар серегер далган омук тел бәлян оларар. Анабыр өрүс кытылыгар турар сасқылақ онна үрін қаяден иккере нәхелектәк улуыс болар. Манна бұйылғы кысты кәтенге аспытын сымнағас кығын болбутын олықтоқ табағаттар белетілдер. Анабыр жанын сәргетін онна олық жаға қайдағын Олег Колесов білсен кәлі.
Тактабаны учактан сүрдүгө кыргыттар ксабакка сүрөлөр. Кенелер ортолургор туман жанырынын билдибит, игере кыргыттардан биддестере кескеляни топрина бар. Кескеляни табахы же кирген төрөбүт болан ыстада кулаппыта. Анан бу өбүгө ойнутун олусу билүр. Ашы супер. Эс месте бол. Сол чейт. Сол жабы. Тамам мерге өлүгө. Кабилен. Чойба. Чойба. Песеле. Алмаса гана бир дуйду тугар күндүк-күн күлмүрдүк күлөр сырыла сылахнын утургатылы манна хоту сергей халлан улы сүргүн күлөрүн бу хасырды бу тугар планы күн эки саңырыгар улап күн болот күлүмдүр вонда тылы куха түргетер мен дагы бутар быйылгы табахы брахын деген сүргү күтөгөлөн турган көрсөлөр кеники 5 жылга үдүкө салалтаттан өбүгө төрүн жарыгын утумдурга үгүс болгон тууруларын табахтар белетилдер буганда манна муштабыт аны бу айлы буга кошушсакмы Ana köyün bir de muhtemelen bir de karşıda bu da var. Yok kadar. Анабыр улуха тыгынчы тогу сүсүрбекке сылаха дери Труханский крайга кирсерете. Онтон саха сен кырыны сатуулар ян тыгынчы тогу сүсөтүт сылтан анабыр оруйона терилип деген история кепсир. Ол кемге дери билингете Красноярский крайга хатанга Анабарский ден атанырды. Онны халбыт наскуны хелигер олорор жана эмес ахалы саңыраллар үрөн хаялар кытта аймакта халар эбит. Кенелер келен төрүт тыл сайынырга тугуланмыт конференцияга кытынылар. Үрөн кая хакалар олор бой немножко кемде абиттер. Халбас буттар эвенка Да, я птиента. Алин, олс, полгода вам бебе. Ничего там под нерей, если толку лавит. И на спота я гнаю, пеюля барба. Он гиннер говорит, ты бибер, ты бы хакадил бибер. Бибер, да, с кем так-то. Хакадил бибер, пошел лава. Бибер, барка, хакадил бибер, ничего, хакадил бибер, Ана бир болгон үрөн каятыгар билген табахтар күндөрүн белетилер онна Руска күн бүгүн агыс стада үлөлү турат. Кутун бу кыстыга деңге турабыттар табахтар урудай халы көрсөлөр. Эбиге сагаттан келбиттер тоонню нарталак табаны сүрдөһүн быйыл да көркөтүлөктүк өрөкүлөктүк барда. Бүгүн мен кандидаттан ялдар. Албаттар да, аспаттар да. Ото бурган эх адам жабады да. Мен энергиям барам, итем барам. Келдим. Кол инчей дем да. Кол бер кога. Хосурга багай. Оли зирай бардылар, мында энергиям баран алдым. Лжытымсак юртта жана аттак түхүмөк корохаларга кирбит лжыты миннеге төрө таханын күндүлү көрсөлөр. Халланда тымсыттан кирен иттерге төрө тастан үстөнөргө олусту быгыстак түхүмөк абит. Манна таба хаана тыла балык ас араха уанна таба түбөтүн мийне остол котойорунан турар. Даржы уусурнун оңоктар сылларын чатчиден уран тарбактагы жөн оңоктура атыйга турдулар. Биги долган омок үтөгөһүн серин тумун киллер брахниктерин көрдүбү дегиттибит онда тирделе күз вак иңеринде кихетин гаяк саан актөрөт олокто хомоктор түрк культураларын көрдүрөр фольклор республикадагы күрөхө болла мандан юрнгриттен өлөнтөн онда атын улустан келен кытынылар салгы аян солун тутан саскылакка аянныбыт. Кимден атта кай дедин? Острый. Острый. Ке острый байт. Атам ана дохатар. Орт ойунди. А улахан эбейбит ба? Улахан эбейбит. Средний. Бу мана да. Бу средний мандан бараган хеп. Бейбит абы шайбит. Средний мана айнан баттахана олдеки мандан. Мастахыра токтон калар онда мансип ба. Куранах. Ол төгүрүк тастырын саскылакка бар коту сери сүрөтүн керехелер түмөлгө көрөн сөктүм. Бу музейге көстөр тастыр, бу айылгы бейти анан оңурбут тастыр болулар, хагындаганы күрүтү хок деп төгүрүк таст болур. Бу саскылак унда үрүн каяттыгыр бар. Ариян каяты жетсептен булан алыптыр. Бу тас бейти яхна сүрдө кырхан. Бу музей хигер коту дойду жонун олоктурун жахтарын тутта сылжыбыт малларын үрэхтэ хэн дурубе хырыста була кайдак сайдыбытын, спорт историятын, барытын билек кысып. Музей тири етігер оғылыр туындырага экспедицияға сылжан сымарда аска баттанан сатар калчуганы буланыл бұттыра. Білеген музей бир садық экспоната. История ушталла бир оғыны үйретен
bile interiör gelenler. Rabıtlara bu nüçaka haklarından gelbitti. Epitere hep. Саскалах нехелеге анабыр ирискытылыгар кайур дүгөртүрөр улус айдылах нехелеге битти. Хөдө республика киниттен Ирак суулы ха суук серге сыттар саңа туту дегимиз пакка барар. Сотру тагыта саңа ого хуяна тутулдан үлагы келбите. Оголор саңа скулага үйрөнөрлөр. Анабыр улухун улук доктору сүрүн жарыктары таба ийтийте. Балыктаахын онна бул таахын болар. Келеңге кемге улуска оңорон тахары күйүрен сүрүн жарыктарын ахын производствода күүскө үлөлер. Өсө сайдан промышленный улустары хаджер буланнахтар. Төрүт жерге сайдындагы саңа суулары тобулан сайды сагагын арыялдар. Тэхаш академия такаленнер бие олор бүтүн оскула беретен сертификат берилер. Уну барытын хепко тухананны биеге бу дөммөт үлөгө уйдубут. Onun bilgin üyelerinden yaptığında bir yakabı eder içerler, tabağa taksırlara uzaya интерес өскән үзәл бәләр. Сахатерин бир ухук лаптептер моралларын кытылыгар турар алмаста хана бер серигер сырым этинлек болла. Улуска промышленный спара сайды сула якас биддиологтог билидер. Бу улуска өтчө токтура урбаннеттер үле месетин тахаралара. Коту сер сайды тилмектеде. Олег Олесов Сахасере күнтен күн. Республика күнүн көрсө Сахасеригер ан бастыгытын Ахохай ассоциация татарылыгы. Бу маннык баарына Ахохай түмсүйлөрү вонна общественность баарда. Билдерин курдук билигин улуу саксын кин коракка Ахохай арас түмсүйлөрү элбех. Маныха өрөктөктөр билетилеринен үгүстөрө Ахохай жиң ис тутулун билбеттере. Ону теңе төрүт культура бут өбүгө сагаттан Масыбай жону Сергени түмпүт үгөспит сүтө симилие быгыт ярыгынна ген. Республика дүнөн үлөлүк хамны сылжар бутархай түмсүйлөр бир санага келен Ахохай тула саңа камсаханы тарияр олук урарга буланандылар. Бу маннык бу республика арас муннуктардан арас ханалах арас жарыктах жондор бу кабары холовра бу маннык Ахохай бүтүгөр тула түмсүй кайын ден телтетерин кайын ден эппиттерин тан урдуу эле карсай болдук. Нахама калабына буллана нуука учуна дагыны бу тәрәтәриячләр дагыны бу охогай этеҗәт җаннар бары бик төм тәрилтәләх булар буллак бит. Ахохай терьер элбек жону тюмер тюмсүйлер кемелеринен Масабай ахохайдары ытчаты көгөлүргө ассоциация сүрүн кеме болууга. Манна ахохай ис тутулун бырабылатын чочуерге кеме терак быгытынан дарханы тәчилер өйөбүл болуктара. Аны серге араз граннарга кыттарга үбүлэхинге олох Олохтонолдоругар олук болу. Ассоциация сүрүн үлөтин маңнай ута 5 сылга дээри тухайыга сабагалаахын быгытынан бастыкы очарат ытчаты общественнаһы ахохайга көгүлээхин болууга. Ассоциация составын республика күнүнкенне сотору кеминен терьерге соруп турар. Колобра ахохай арахыл бакба. Aha ulus ayda bar bolun hep uluska biileri bol baka ikkili ara sahokay bar bolun hep ol onu baratın tenginen hayna rahat yaqtaq bolak bot o qadan maran çipçal den hem bir bar bolukta türkenlik jahne qadem bolla okurduk bastaka qardyny bu respublika kuni versi bahtta çihlaga bu afşesvenne küstler kömelerinen ohogayga jamutan taharan yürekota Burahan yıktı yağın, onunla ünküge okuyken rabıttan valla. Necele Ostat Okumaybut sonunlar bütün kepsiyatı bit, anıgı sörübillerge Respublika higar onata higar toh intriyehine bol butun, canı dolgu butun kepsiyek bit. Çegen çepdik bolun, kersiyo kaderi.